quiero un papel. Sí, te va a caer un golpe, boludo. ¡Otro! Le clavo de tu chico, boludo. ¿Has un video poquito a fondo? Sí, loco, pasé. ¿Qué hizo, loco? Opa, listo. Un alambre, boludo. Chapa, mirá, no levanté la pata de acá, boludo. ¡Qué locura, eh! Miel podrido bien.